Samgönguráðuneyti skoðar hvort Póst- og fjarskiptastofnun hafi sinnt lögbundnu eftirliti með fjárhagsstöðu Íslandspósts. Ekki verið séð að stofnunin hafi kannað hvort fyrirtækið var rekstrarhæft áður en hún veitti því rekstrarleyfi. Afsögn Theresu May liggur í loftinu en samflokksmenn hennar þrýsta á hana að segja af sér að loknum Evrópuþingskosningum. Boðaðri Brexit-atkvæðagreiðslu í byrjun júní hefur verið frestað. Þingmaður Miðflokksins segist ánægður með úrskurð persónuverndar í Klausturmálinu en flokkurinn hafi ekki rætt næstu skref. Siðanefnd Alþingis hefur fengið málið til umfjöllunar frá forsætisnefnd. Það gæti þurft að sprengja fram mörg þúsund tonna bergfyllu sem við það hrynja úr Ketubjörgum á Skaga. Björgin eru vinsæll ferðamannastaður og stór hættulegt að vera þar ef kletturinn hrynur. Miðbær Egilsstaða gjörbreytist með nýju miðbæjarskipulagi. Þar verða 1000 bílastæði en göngugata á að veita skjól fyrir vindum og bílafargani. Komið sæl. Rekstrarerfiðleikar Íslandspósts eru nú til skoðunar í samgönguráðuneytinu sem og hvort Póst- og fjarskiptastofnun hefði átt að grípa inn í reksturinn. Stofnunin segir að þær fjárhagsupplýsingar sem hún hafi kallað eftir frá Íslandspósti hafi ekki bent til slæmrar stöðu. Fjárhagur Íslandspósts hefur verið í miklum ólestri og fyrirtækið sætt gaggrinni meðal annars fyrir offjárfestingu. Pósturinn óskaði eftir 1,5 milljarðs króna neyðarláni frá ríkinu fyrir jól sem Alþingi samþykkti. Eitt af lögbundnum hlutverkum Póst- og fjarskiptastofnunar er að hafa eftirlit með fjarskiptafyrirtækjum og póstrekendum. Í lögum Póst- og fjarskiptastofnun segir að stofnunin eigi að hafa eftirlit með fjárhagsstöðu þessara fyrirtækja og að hún eigi að fylgjast með því að starfsemin sé í samræmi við heilbrigða og eðlilega viðskiptahætti. Í desember skömmu eftir að Íslandspóstur óskaði eftir neyðarláninu sendi samgöngu og sveitarstjórnarráðuneytið Póst- og fjarskiptastofnun bréf þar sem óskað var eftir upplýsingum hvernig stofnunin hefði sinnt eftirliti með fjárhagsstöðu póstrekenda á síðustu 5 árum. Tilefni bréfsins var fyrst og fremst bág fjárhagsstaða Íslandspósts að þér framkemur í svari ráðuneytisins við fyrirspurn fréttastofu. Tilgangur bréfsins hafi verið að afla upplýsinga hvernig stofnunin hefði eftirlit með fjárhagsstöðu póstrekenda og hvort eftirlitið hafi verið í samræmi við lög og reglur. Í ítarlegu svari Póst- og fjarskiptastofnunar í febrúar kemur meðal annars fram að stofnunin telji sig ekki hafa eftirlit með allri starfsemi Íslandspósts og þaðan af síður heimildir til að grípa inn í með einhverjum hætti í þær ákvarðanir sem félagið kann að hafa tekið. Ráðuneytið sendi Póst- og fjarskiptastofnun annað erindi í mars. Þar er bent á að stofnunin veitir Íslandspósti rekstrarleyfi. Í lögum póstþjónustu komið fram að hægt sé að gera þá kröfu við veitingu rekstrarleyfis að fyrirtæki sæti eftirliti Póst- og fjarskiptastofnunar með fjárhagsstöðu þess með tilliti til hættu á rekstrarstöðvun. Í bréfi ráðuneytisins segir að ekki verði séð að stuðst hafi verið við þetta við útgáfu rekstrarleyfisins. Ráðuneytið óskar skýringa á því frá stofnuninni hvers vegna þetta var ekki gert. Þá kallar ráðuneytið eftir upplýsingum frá stofnuninni hvers vegna hún krafðist þess ekki að Íslandspóstur bætti úr ákveðnum fjárhagslegum atriðum innan tiltekins frests þegar ljóst var orðið hversu slæm fjárhagsstaðan var orðin. Póst- og fjarskiptastofnun svaraði þessu erindi í apríl. Þar kemur meðal annars fram að stofnunin telji sér ekki heimilt að kalla eftir og vinna úr upplýsingum fjárhagsstöðu Íslandspósts almennt. Þá telur stofnunin að það hefði ekki þjónað tilgangi að binda rekstrarleyfi Íslandspósts skilyrðum fjárhagsstöðu félagsins. Loks segir í svari Póst- og fjarskiptastofnunar að þær fjárhagsupplýsingar sem stofnunin hefur kallað eftir frá Íslandspósti hafi ekki gefið til kynna slæma rekstrarstöðu fyrirtækisins þá þætti sem stofnunin hefur eftirlit með lögum samkvæmt. Vanda fyrirtækisins megi rekja til mikilla fjárfestinga á skömmum tíma án nægrar lánsfjármögnunar auk þess sem magn Pósts hafi minnkað mun meira en áætlanir gerðu ráð fyrir. Póst- og fjarskiptastofnun heyrir beint undir samgöngu og sveitarstjórnarráðuneytið. Sigurður Ingi Jóhannsson, samgönguráðherra, vildi ekki veita fréttastofu viðtal þegar eftir því var leitað og tímabært væri að ræða opinberlega mál sem enn eru til meðferðar hjá ráðuneytinu. Þá gat Hrafnkell Vaff Gíslason, forstjóri Póst- og fjarskiptastofnunar, ekki veitt viðtal málið þegar eftir því var leitað í dag en hann vísaði svör stofnunarinnar við fyrirspurnum ráðuneytisins. 4 Íslendingar eru nú í haldi lögreglu í tengslu við rannsókn á umfangsmiklu kókaínsmygli til landsins. Þetta kom fram í fréttum Stöðvar 2 í kvöld. Mennirnir hafa verið úrskurðaðir í gæsluvarðhald. Uppkomst málið fyrir þessum mánuð og hefur lögreglan lagt hald á rúm 10 kíló af kókaíni. Lögreglan á Suðurnesjum fer með rannsókn málsins í samvinnu við lögregluyfirvöld í Þýskalandi, tollgæsluna og lögregluna á höfuðborgarsvæðinu.
Yfirvofandi afsögn Theresu May setti mikinn svip á kosningar til Evrópuþingsins í Bretlandi í dag. Brexit-flokkurinn vinnur líklega stór sigur og leiðtogi hans segist hlakka til næstu þingkosninga. Bresku blöðin voru á einu máli í morgun. Dagar May í Downingstræti væru brátt á enda. Búist við að hún tilkynni afsögn sína á næstunni en mikil óánægja innan breska íhaldsflokksins með þær hugmyndir sem hún hefur lagt fram í þeim tilgangi að knýja fram stuðning við Brexit-samning hennar og Evrópusambandsins. 30. og 70. ráðherran úr stjórn May sagði af sér í gær. I felt I couldn't in all conscience stand up and deliver the business statement today with the withdrawal agreement bill in it that I couldn't support elements of. So I have no doubts that I made the right decision and of course it's for the Prime Minister to decide what's right for her and for the country. Bretar greiddu atkvæði í Evrópuþingskosningunum í dag og þar búist við dapri niðurstöðu fyrir íhaldsflokkinn og verkamannaflokkinn. Brexit það sem ræður atkvæði flestra og því lítill vilji meðal kjósenda að May sitja áfram. Well, personally, she should resign immediately after today's elections because she has failed to follow the democracy which is in this country. She should definitely resign and we should definitely have a general election because I cannot believe that our next prime minister wouldn't be voted for by the public of the UK. The idea that our next prime minister would be as the result of an internal power struggle in the Tory party makes me want to burn down the houses of parliament. I won't, just in case you're listening, please, but general election now. Búist við öruggum sigri Brexit-flokksins í kosningunum og einn af þeim sem hefur hagnast hvað mest á klaufagangi breskra stjórnmálamanna með Brexit síðustu ár bíður spenntur eftir næstu þingkosningum. Well, if you want Brexit, you've got to vote Brexit. We did it once, they ignored us, so we're going to tell them again. And this time, they will realise that it isn't just the votes we get today, it's what we might get in a general election that could cost them all their jobs. So they better listen to what people say today, or they'll all be unemployed. And so today, you are voting to get to the parliament, but at the same time, you will leave the parliament as soon as possible. Hopefully the 31st of October. I hope to be the shortest-lived MEP in history. Okay. That's the plan. Okay. Siðanefnd Alþingis hefur fengið klausturmálið til umfjöllunar frá forsætisnefndinni sem skipuð var málið. Hún sendir forsætisnefnd síðan ráðgefandi álit til meðferðar. Stjórn persónuverndar úrskurðaði í gær að upptaka Báru Halldórsdóttur á klaustri af samtali þingmanna í nóvember hafi verið brot á persónuverndarlögum. En henni ekki gert að greiða sekt. Lögmaður Báru sagði í fréttum RÚV í gær að þetta væri ánægjuleg niðurstaða og viðbúin. Þingmaður Miðflokksins sammála því en undirstrikar að flokkurinn hafi ekki rætt úrskurðinn eða næstu skref þar sem þingmenn séu uppteknir við að ræða þriðja orkupakkann. Það var nú þetta sem við vildum leiða fram hvort að það væri í rauninni sú staða uppi á Íslandi að menn gætu átt von á því að það væri álitið í lagi að vera teknir upp í það sem menn telja sig vera í eiga einkasamtal en nú sá hluti sem sagt leittur í jörðið, svo má segja, af persónuvernd og niðurstaðan bara ánægjuleg. Henni ekki gert að greiða sekt vegna þessa brots. Þið fóru fram á það. Hvað finnst þið það? Eru það vonbrigði? Nei, það var nú raunar þannig að við gerðum tillögum það að henni yrði gerð lágmarkssekt. Þannig að það var nú svo sem þessi vegferð gekk ekki út á það að ná fjármunum út úr Báru Halldórsdóttur heldur að leiða þeir jörð hvernig regluverkið hvað þessa hluti varðar hér á Íslandi. Fyrirverandi skrifstofustjóri Afls Sparisjóðs á Siglufirði hefur verið ákærður fyrir fjárdrátt, umboðsvik og peningaþvætti. Ákæran var þingfest í Héraðsdómi Norðurlands eystra í dag. Í ákærunni hann meðal annars sagður hafa stefnt fjármunum Sparisjóðsins í verulega hættu með því að fara út fyrir heimildir sínar til lánveitinga. Heildarumfang meintra brota hleypur á tugum milljóna króna. Skrifstofustjórinn fyrirverandi var tíma forseti bæjarstjórnar í Fjallabyggð en baðst lausnar þegar rannsókn málsins hófst. Hann var ekki viðstaddur þingfestingunni í dag og tók því ekki afstöðu til ákærunar. Til greina kemur að sprengja fram risastóra bergfyllu sem klofnað hefur frá bjargbrún Ketu bjarga á Skaga. Fylst náið með sprungu í björgunum sem gliðnar 10 cm á hverju ári. Ketu björg eru fjölfarinn ferðamannastaður og mikil hætta talin stafa af því að mörg 1000 tonn af bergi hrynja í sjóinn. Það var snemma vors 2015 sem íbúar í nágrenni Ketu bjarga tóku eftir sprungu sem tekin var að myndast þar á bjargbrúninni. Við viljum að prófa að fara aftur í þessa frétt.
Það var snemma vorst 2015 sem íbúar í nágrenni Ketubjarga tóku eftir sprungu sem tekin var að myndast þar á bjargbrúninni. Síðan þá hefur sprungan stækkað jafnt og Nú eitthvað að bila hérna, við veitum ekki alveg hvað. Við ætlum að prófa þetta enn einu sinni. Það var snemma vorst 2015 sem íbúar í nágrenni Ketubjarga tóku eftir sprungu sem tekin var að myndast þar á bjargbrúninni. Síðan þá hefur sprungan stækkað jafnt og þétt. Þarna óstöðugt móberg og hafa í gegnum tíðina orðið mikla breytingar á landinu. Síðustu ár hafa stórar spildur fallið úr björgunum og þetta alltaf að ágerast. Það sem fyrir fjórum árum var sakleysisleg sprunga hér á bakkanum í dag orðin hildjúp og margra metra breið gjá hér á bjargbrúninni. Þetta alltaf á ferðinu og það hefur farið stór stykki bæði sunnan við þetta stykki sem hangir uppi, það sem gjáin núna og eins fyrir í fólkabakka, það mjög stór stykki farið fram á honum. Frá upphafi hefur verið ljóst að bergfyllan fer á endanum. Nú þetta eiginlega orðin frístandandi klettur sem mjókkar niður og getur hrunið hvena sem Og þá vissar að vera ekki nálagt, en Ketubjörg eru vinsall ferðamannastaður og tali stórhættulegt að vera þarna ef bergi hrynur. Því að þetta eru nokkur þúsund tonn sem að hanga þarna uppi og ef þau falla fram að þá náttúrulega kemur nötur. Ég nokkur veginn víst að falli þetta þá sést á skjálftamælir sem eru út á raunni. Lögreglan á Sauðarkróki hefur fylgst reglulega með þessari þróun og eitt af því sem rætt hefur verið að sprengja bergfylluna í sjó fram. Stefán Vagn Stefánsson, yfirlögregluþjónn, segir að það þurfi að ákveða fyrr en síðar og þá í samráði við landeigendur og sveitafélagið. Ingólfur telur að svo róttækar aðgerðir þurfi að meta vandlega því sprenging geti jafnvel opnað fleiri sprungur. En það þarf bara náttúrulega að skoða þetta öðruvísi þannig hvert maður sér í sprungur verði þetta stykki sprengt niður að þá opnast þetta meira þarna á bakvið. Það geti kannski hleypt meira á stað? Alveg tvímælalaust. Það geti þurft að bjóða út liðskipta aðgerðir að mati landlæknis. Bíða þarf alltaf 9 mánuði eftir aðgerð á hné á Landspítala. Erfiðleikar við að útskrifa sjúklingar eru rót vandans. Í minnisblaði sem landlæknis embættið sendi frá sér í dag kemur fram að biðtími vegna liðskipta aðgerða sé langt umfram viðmið. Biðlista átak hófst árið 2016 með það að markmiði að fólk þurfi ekki að bíða lengur en 3 mánuði. Ráðuneytið hefur varið 840 milljónum í átakið á ári. Aðgerðum hefur fjölgað umtalsvert þannig að það má segja að það hafi náðst árangur þó að árangurinn sé ekki ásættanlegur af þessu átaki á þessum 3 árum. Til að uppræta biðtíma þarf samstillt átak heilbrigðisyfirvalda. Fráflæðisvandi Landspítalans eins og áður vandamál. Landlæknir bendir á að hægt sé annars vegar að bjóða út rekstur hjúkrunarrýma og ef ekki tekst að fjölga liðskipta aðgerðum með því, þá sé hægt að útvista þeim til einkaaðila að minnstakosti tímabundið. Og við þurfum í raun og veru að meta það hvaða áhrif slík ákvörðun myndi hafa. Síðan það þannig að á yfirstandandi ári ekkert viðbótarfé til þess að ráðast í neinar slíkar aðgerðir. En það eitt af því sem við horfum til og þegar að landlæknir segir að það séu fleiri þættir þjónustuna sem mögulega sé hægt að bjóða útveldur en nákvæmlega þessi þáttur, þá þurfum við líka að taka þær ábendingar alveg og fara við þær. Eftirspurn eftir aðgerðunum hefur aukist hraðar en reiknað var með. Meðal biðtími á Landspítala eftir liðskipta aðgerð á mjöðum rúmlega 5 mánuðir en 9 mánuðir eftir aðgerð á hné. Þá meðal biðtími rúmlega ár á Heilbrigðisstofnun Vesturlands. Styðst biðin á Akureyri. Ef sjúklingar bíða lengur en 3 mánuði eftir aðgerð hér, mega þeir fara erlendis í aðgerð á kostnað ríkissjóðs. Þetta eru tæplega 50 mann sem hafa farið utan á undanförnum 4 árum, þannig að þetta ekki stór hluti af heildinni. Ef við sjáum möguleika til þess að fjölga aðgerðum á Akureyri, eins og Akureyringarnir hafa sjálfir bent á að þeir gætu gert, að þá kann að vera þessi að leysa þetta mál með því að þessi sjúklingar fái úrlausn sinna mála þar. Lögreglan býst við áframhaldandi umferðartöfum á höfuðborgarsvæðinu næstu daga meðal annars vegna malbikuna framkvæmda og segir að verktakar þurfa að taka sig á í merkingum. Umferðin höfuðborgarsvæðið hefur verið þung undanfarna daga og talsverðar tafir. Ástandið var sérstaklega slæmt í gær. Hérna á Grensásvegi fréttist af fólki sem að sat fast í upp undir hálftíma á leiðinni út af bílastæði.
Lögreglan segir að í gær hafi allt lagst á eitt við að tefja umferðina. Auk malbyggunarframkvæmda hafi bílar bilað á stoppbrautum og svo það bara ástinni. Fólk ekki farið í frí, þannig að við erum með alveg fullt álag og mikið sett af fólki á ferðinni, það náttúrulega eru allir með hvernig veðrið þá allir á svona standi í framkvæmdum, það verið að fara í verslanir og redda hin og þessu og það eru einhvern veginn allir á ferðinni. Og svona verður staðan næstu daga, ég alveg handviss það og reynslan segir okkur það. Árni segir að fólk kvarti gjarnan til lögreglu yfir því að götur komi illa undan vetri og á vorin svo byrjað að laga þær. Þá náttúrulega fer fólk að kvarta líka yfir því og talar um lokanir og annað. Við náttúrulega erum í ágæti sambandi við verktakana sem eru að vinna þessi mál og hérna, við benduðum á allir ef merkingar eru slælegar. Og vissulega þurfa bæði verktakar og aðrir að taka sig á í þeim efnum. Tafirnar eru þó ekki bara slæmar. Og eftir því sem umferðin hægari, þá náttúrulega minna slys, þannig að við getum ekki kvartað við því. Og Árni hvetur ökumenn til að sýna þolinmæði og kynna sér hvar standi til að loka vegna framkvæmda dag hvern. Og fólk verður einfaldlega að velja sér þá kannski aðra leiðir. Það eru margir ökumenn rosalega vanafastir, keyra bara sömu leiðina og gera það í 25 ár. Og hérna kunni ekki aðra leið en það eru fjölmargar leiðir hérna höfuðborgarsvæði sem hægt að komast um. Samkvæmt upplýsingum frá Reykjavíkurborg stendur aðeins til að malbika eina götu á morgun, Barmahlíð. 160 íbúðir verða í nýjum miðbæ á Egilsstöðum samkvæmt deiliskipulagstillögu sem hefur verið auglýst. Flytja þar fyrirtæki burt af svæðinu til að rýma fyrir nýrri göngugötu. Egilsstaðir hafa verið miðstöð verslunar og þjónustu á Austurlandi en þar hefur þótt skorta lifandi mannlífstorg þar sem fólk getur notið lífsins í friði fyrir bílaumferð. Miðbæjarskipulag frá árunni 2006 gaf lofvörð slíkt en það þótti of stórtækt og svo kallaður rauður dregill komst aldrei til framkvæmda. Nú hefur ný deiliskipulagstillaga verið auglýst. Stærsta breytingin sú að það verið að í raun og veru og þétta gamla skipulagi sem samþykkt og gera það meira samþjappað. Það verið að koma fyrir þeim möguleika þar sem þetta byggja íbúra efri hæðum húsa sem var ekki áður. Já, núna erum við þessi gamla tjaldstæði var og fyrir aftan mig er göngugata sem endar þá við Fagradalsbraut og hérna fyrir framan okkur í raun og veru áfram göngugata sem endar í svona viðburðarsvæði að torgi og garði. Skipulagstillagan var kynnt íbúum nýverið og komu strax fram athugasemdir. Í miðbænum eru 1000 bílastæði, eitt á hverja 35 fermetra húsnæðis. Þá vill Vegagerðin banna vinstri beygju af Fagradalsbraut inn á svokallað norðursvæði líkt og dökkibíllinn fyrir núna, en gagnrýnt að það skerði aðkomu að fyrirtækjum þar. Þá var gagnrýnt að bensíndælur N1 verði áfram í miðbænum og það kallað tímaskekkja. Hús sem kallað gamla símstöðin hefur verið þyrnir í augum sumra íbúa en það verður á sínum stað samkvæmt tillögunni. Hins vegar verður landstólpi sem selur bændum og gæludýr eigendum vörur að fara með birða og dreifingar miðstöð sína burt til að rýma til fyrir göngugötunni. Ekki hefur verið fundin önnur lóð undir fyrirtækið. Og veðrið leikur nú íbúa á suðvesturhorninu og víðar og það fjölmenni upp á Úlfarsfelli í Mosfellssveit. Það ekki aðeins göngufólk heldur líka stjórnmála og tónlistafólk. Hólmfríður Dæni Fríðansdóttir, hvað stendur þarna til? Það þótti mikið afrek á sínum tíma þegar sjálfboðaliðar úr ungmennafélögum hér á svæðinu tóku sig til og byggðu sundskála í Svarfaðardal, en það var þetta eina fyrstu yfirbyggðu sundlögum landsins. Já, þarna fór vitlaus frétt í lofti en við ætlum að prófa aftur að fara upp á Úlfarsfell og heyra hvað Hólmfríður Dæni Fríðansdóttir hefur að segja. Já, þetta nú eiginlega bara orðið eins og einn besta útihátíð hérna á Úlfarsfellinu en það eru auðvitað ekki verið að enda gönguna á svona partí og ekki skemmir veðrið eða útsýni fyrir. Hjá mér Dalla Ólafsdóttir. Já, af hverju standið þið hjá ferðafélaginu fyrir þessum viðburði hér í dag? Við erum einfaldlega að drífa fólk út til að njóta náttúrunnar, fjölskyldina saman, fullorðna fólki með krökkunum. Við erum eins og heppin að við höfum svo mikið af skemmtilegum fjöllum, ekki bara hérna á höfuðborgarsvæðinu, heldur í öllum bæjarfélögum. Og fólk á að drífa sig út og eiga góða stundir og svo koma allir glaðir heim. Þetta bara einfaldlega svo gott fyrir saman líkama. Og þetta góð leið til að drífa fólk út? Algjörlega, við erum með frábæra listamenn hérna, við erum með strandamanna, FI-bandi, forsætisráðherra ætlar að ávarpa samkomuna og svo eru þetta herra hnetur sem er hérna með ykkur sem ætlar að gleðja ungu kynslóðina. Akkurat, herra Hnetusmjör, ja, hefur þú troðið upp hérna Úlfarsfellinu áður? Nei, þetta í fyrsta skipti, en held ekki senastu, sko. Þetta verður bara geggjað.
Gekkstu hérna upp? Nei, við ætlum að koma hérna með þyrlu en svo fengum við ekki leyfi til að lenda hérna. Þannig að við komum bara að jeppa. En ertu mikill göngugarpur? Nei, ég læt eiginlega bara alveg vera, sko. Einmitt að takk fyrir þetta og við ætlum að fá að enda þetta á smá tónlist en það Jakob Frímann og Kór sem tróðu treður henni. Greinlegt fjör á toppi Úlfarsfells þessa stundina. Það áfram spáð hæglætisverð veðri á landinu, víða verður skýjað því fyrramálið en léttir til þegar líður á daginn. Það líkur á síðdegisskúrum suðvestan til og þóku bökkum með norður og austurströndinni. Það Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur sem fer með veðurfregnir að loknum íþróttum. En í Kastljósi þá verður rætt við Ölem Sekik sem var kjörinn á danska þjóðþingi árið 2007. Hún fædd í Tyrklandi og fékk yfir sig mikið af hatursskilaboðum. Vegna uppruna síns sem leið og hún tók sæti á þinginu. Við heyrum sögu hennar og hvernig hún brást við þessum skilaboðum. En það Kristjana Arnarsdóttir sem segir okkur íþróttafréttir í kvöld. Karlaliði Selfoss í handbolta vann fyrsta Íslandsmeistaratitil félagsins í meistaraflokki í gærkvöld. Patrikur Jóhannesson þjálfari Selfyssinga vill sjá fleiri lið hér á landi leifa ungum og uppöldum leikmönnum að spreita sig. Stjarnan náði í 3 stig gegn Fylki í úrvalsdeild kvenna í fótbolta í gær. Og dramatíkin var mikil á HM í ísokki í dag. Og þá ekkert eftir annað en renni við það sem var helst í þessum fréttatíma. Samgönguráðuneytið skoðar hvort Póst- og fjarskiptastofnun hafi sinnt lögbundnu eftirliti með fjárhagsstöðu Íslandspósts. Ekki verði séð að stofnun hafi kannað hvort fyrirtækið var rekstrarhæft áður en hún veitti því rekstrarleyfi. Afsögn Theresu May liggur í loftinu en samflokksmenn hennar þrýsta á hana að segja af sér að loknum Evrópuþingskosningum. Boðaðri Brexit-atkvæðagreiðslu í byrjun júní hefur verið frestað. Þingmaður Miðflokksins segist ánægður með úrskurð persónuverndar í Klausturmálinu en flokkurinn hafi ekki rætt næstu skref síðan en Alþingis hefur fengið málið til umfjöllunar frá forsætisnefnd. Og það gæti þurft að sprengja fram mörg þúsund tonna bergfyllu sem við það hrynja úr Ketubjörgum á Skaga. Björgin eru vinsæll ferðamannastaður og stór hættulegt að vera þar ef kletturinn hrynur. Þessum fréttatíma lokið og næstu fréttir í útvarpinu og sjónvarpinu hér klukkan 10 kvöld og nýjustu fréttir má finna vefnum ru.is sem segjum þetta gott að sinni, sjáumst aftur og eftir, verið sæl.